Prynhawn da pawb, gobeithio bod chi'n cadw'n dda ac yn edrych ymlaen at ein sesiwn ffitrwydd ni. Reit, heddi, dyn ni'n mynd I weithio ar y corff I gyd, y breichiau, y coesau a'r bol na. Gadewch I ni ddechrau, felly sgwydden ôl, sefwch yn dal a gadewch I ni marcio. Da iawn chi, felly cofiwch nawr popeth dyn ni'n neud, dwi eisiau chi neud e ar tempo chi eich hun. Sim angen neud yr un tempo a fi, iawn? Rhaid cera'r sgwydden na'n ôl. Stretch neis na i'r sgwydde, nôl â nhw, da iawn, a nawr deryn ymlaen. Neis, mae'n neis cael stretch o'r sgwydde na'n diwe, da iawn. A stopiwch y marcio, deryn brechen y flaen, gan cael llinell syth cofio, a rownd â ni, un ochr a'r llall, cadw, fynd, cael stretch bach neis i'r cefn, Nawr cadw'r corff yn syth cofio. So ni eisiau plygu lawr neu ymestyn ôl popeth yn syth. Cadw'r bol na'n dim. Da iawn chi. Unwaith mwy pob ochr. Ac ymlaciwch. Siglwch y breichiau yna. Reit te. Nawr be dyn ni'n mynd I wneud. Ar un coes, dyn ni'n mynd I lunge yn ôl. A wedyn dyn ni'n mynd I wneud kick. Iawn, mae'r cader na, os oes angen I chi pwysau ar y cader, ond os ydych chi'n teimlo'n dda, falle does dim. Barod, ni'n mynd I neud chwech, off a ni. Lawr a cic. Da iawn. Da iawn chi. Nawr, cofiwch, sy'n eisiau'r penglin cyffwrdd y llawr, dim ond plygu nôl a cer lawr pa mor bell a chi gallu. Da iawn, cadw'r corff yn uchel. Pimp, unwaith mwy. A chwech, da iawn, siglwch y coes yna. Reit, dyn ni'n mynd I wneud yr un peth ar y coes arall. Off a ni, chwech arall. Lawr a lan. Cadwch y chest yn uchel nawr. Da iawn. Pen yn uchel hefyd. Tri. Da iawn chi. Cofiwch gafael yn y cader os oes angen. Ond os na, cer amdani. Pimp. A chwech. Da iawn chi. Reit, dwi eisiau chi eistedd nawr. Ar y cadair a codi'r pwysau lan â nhw. Felly eistedd yn dal, y cefn yn syth a'r traed yn fflat ar y llawr na. Sgwydden ôl. Be dyn ni am wneud nawr gyda'r pwysau? Yw I codi nhw o'n blaenau ni, iawn, gyda'r breichiau yn syth. Barod? Off a ni, dyn ni'n mynd I wneud chwech. Lan a lawr, da iawn. Nawr, jyst cod y breichiau, jyst at yr ysgwyddau. Dau. Da iawn chi. Tri a cadw breichin yn syth. Dwi'n gwybod mae'n anodd os mae pwysau, os mae'r pwysau'n uchel. Pedwar, cadw fynd. Pimp, da iawn. Chwech, beth am dau arall? Dyn ni'n neud yn wych. Nawr ni'n mynd am wyth. Saith, o mae mreichu I'n crynu nawr. Ac unwaith mwy, wyth. O, da iawn, rho'r pwysau na lawr. Da iawn chi, so dyna'r coesau a'r breichiau ni wedi gweithio ar nawr amser ar gyfer y bol. Reit, dwi eisiau chi eistedd yn dal, traed yn fflat, a be dwi eisiau chi wneud? Jyst I pwyso nôl tipyn, jyst fod bach o tensiwn ar y bol na. Nawr, os ydych chi gallu, rho'r dwylo ar eich coesau, gawch chi codi'r coesau na lan. Ond, os ydych chi eisiau, gallwch chi hefyd gafel yn y cader. Iawn? Reit, dyn ni'n mynd I wneud deg. Off a ni. Un. Dau. Nawr peth pwysicaf yn un yw'r cefn. Tri. Dyn ni eisiau'r cefn bod yn syth. So, ni eisiau fe mynd rownd o gwbl. Pimp. Bron yna, hanner ffordd. Chwech. Cadwch fynd. Peth ola ni'n wneud yw hyn. Saith. Wyth. Sgwydda lawr. Da iawn chi, naw ac un ar ôl, deg. O, a dyna ni, di gweithio'r corff cyfan heddi. Da iawn chi, gobeithio ydych chi di mwynhau, a na'i weld chi tro nesa. Hwyl!